Ya deja de roncar, Alejandro. Te estoy hablando. Despiértate. Ese es mi lugar. Mañana me tengo que levantar temprano. Deja de roncar. Como tú no haces otra cosa, deja de roncar. Te hablo. Pues pásate para acá. Sabes que ahí me duermo. ¿Todavía de que haces tus pendejadas? ¿Todavía quieres que te acepte así? Si no, vete ya a dormir a la sala. Vete allá al piso. A mí déjame dormir.